Aquí sèm a l'Ostal d'Occitània, a Tolosa, entre lo Capitòli e Esquiròl, 11 carrièra Malcosinat. Qu'ei un bastiment istoric que data del sègle 15 e 16. Doncas, los proprietaris èran capitols. Aquí sèm en naut de la torre capitulària de l'ostal Boisson-Cheverry, del nom dels dos proprietaris del sègle 15 e 16. E coma vesètz, a Tolosa i a d'autras torres capitulàrias. Aquí, doncas, los capitols bastissián de torres per mostrar qu'èran poderoses e rics aquí a Tolosa. Convergéncia Occitana es una federacion de 80 associacions que qu'òbran per la lenga, la cultura occitana, mas tanben per la lenga bretona, basca, per exemple. E doncas, aquí, ben, podèm venir assistir a d'eveniments. Per exemple, cada dijaus de ser, a partir de 6 oras e mièja, i a un eveniment a gratis e dubèrt a tot lo public, que siá occitanofòne o non. Doncas, i a de concèrts, de balètis, de conferéncias, de dedicadas de libres, de vernissatges d'expausicion, que cada mes i a una expausicion diferenta. E après, podètz tanben venir vos entresenhar per prene de corses d'occitan, per exemple, que siá en presencial aquí o en linha. Avèm mantunas associacions que balhan de corses. Avèm un restaurant que s'apèla A Taula e que servís per manjar del dimars al dissabte a miègjorn e lo ser, qu'es un restaurant associatiu. Avèm tanben una librariá occitana, la Tuta d'Òc, qu'es gerida per l'Institut d'Estudis Occitans de Garona Nauta, e doncas podètz trobar de metòdes per aprene la lenga, de romans, de libres per la joinessa, de musica, de DVD, podètz trobar tot un fum de causas amb un librari que vos aconselharà del melhor que pòt, en occitan o en francés. Alara, l'acuèlh es dubèrt del diluns al divendres dins la jornada, excepcionalament d'unes dissabtes, per exemple per las jornadas del patrimòni. Es dubèrt a tot lo monde e doncas, ben, los que parlan pas occitan, mas que son interessats per la lenga o per la cultura, pòdon venir aquí e podèm escambiar qualques mots d'acuèlh, per exemple, en occitan o de segur.